Rekso wasa lapalap sang rong. Liken nahnkeniei rahnwet, oh sapwellimar lapalap akan nan mwoahl rahnwet. Pil mehlel koarusie me peipeian sapwellime doadoahk en rahnwet, pwehki e pahn sansal nan wehwe keieu kis. Ei tungoal sakaradahn kaping lap pahn kupwuren Kauno Koht, pwehki sapwellime kupwuren limpoak manaman me kaipaipe pohn wehin oh rahnwet, kitail ketin roson kak ehupene ketpene rahnwet pahn kupwur. Ei tungoal sakaradahn kaipweni lap pohn erekso wasa lapalap sang rong. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Isonahnken en wehin oh. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Likend. Wahu wet pil tohrek pahn kupwuren nahnkeniei. Kasapwil ei tungoal wahu mehlel kadokehki pil Lepen Maro, Lepmar, pohn esehki wahu wet, irail Oloiso en wehin oh, Wasahn oh Oloiso ko. Ei tungoal pil sakaradahn wahu pil doke Nahlaim, Seriso ko, Nahlaim oh Seriso ko. Samworo lapalap en wehin oh, mehlel pil soumas en wehin oh unsek, sapwellimar soumas ko pelien kan. Ei tungoal sakaradahn wahu pil doke mehlel Kepinahn Pohnpei, Honorable Steven H. Joseph. Ei tungoal sakaradahn pil tohrohr doke mehlel Diplomatic Corps me iang patehng rahnwet, US Embassy, China Embassy, oh pil patehng Japan Embassy en Japan me iang patehng ketidien rahnwet. Kapwurehdo wahu wet pil kadokehki Chief Minister, iangahki local Chief Executive kan me iang patehng menseng en rahnwet. Oh koarusie me iang patohdiong rahnwet, me iang patoh pahn kupwur rahnwet. Council en wehin oh, pil pahn pohn esehki wahu wet, irail framers en poahsoan keieu en Uisohn oh, oh pil patehng irail ko me wiahki patehng poahsoan wet nan poahsoan keriau en wehin oh, amendment. Kitail ketieng nan samatail doadoahk menseng en rahnwet. Oh nan kasarawi wet, loulou, mwuri, kasarawihda epdahn pilai. Eri, Senior Pastor, pwehki e sohte patoh, mwohnsapw ko, Likend nahnkeniei, ketidien rahnwet, patohdien rahnwet, I pahn patohwan weliandi Senior Pastor oh patohwan sakarada. Kitail mwohnsapw ko re ketieng nan loulou, a I pahn patohwan sakarada. Kalahngan en komwi Samat Koht Soupeidi Kalahngan, me kapikada nanleng, ketin kapikada nan sampah, oh ketikihong audepe kan koarusie, oh ketikihdo aramas pwehn kak apwapwalih sapwellimar kepikipik wasa koarusie nin sampah oh pahnlahng. Rahnwet, rahn tohrohr ieu ong wehin oh, me kahlap sang rong, Isonahnken Likend nahnkeniei, oh kohwei kiht koarusie me patoh pahn kupwur rahnwet, sen kak wiahki ehu, wiahki sapwellimat kaping mwuledek rahnwet pwehki aht ketin roson, kakehn, kasarawi pahr ke-39 en poahsoan en kosonned en wehin U, sang ni eh kokouda leledo rahnwet. Maing Koht Lapalap, kamehlele sapwellimahr kupwur kalahngan pahn pousla nan doadoahk kan koaros me pahn wiawi rahnwet, re ketin sapwellimankihda. A iei met, Maing Koht Lapalap, ihr me ketin mwahngih doadoahk en sapwellimahr koasoandi en rahnwet. Re ketin ket loale pwehn kak popohl, meleilei, oh kohlahte soutuk. Amen. Kitail ketieng nan kasarawien epdahn pilaik. Oh I pahn lukehiong police officer, the honor guard en wehin U, mwail patohieng nan amwail doadoahk. Police ko, re tepin. Tohn sukuhl me kaunopada pweren wadek story ko, kak patohdo me. consider about faith. The word part. Invite, part and part. Ready, go. About faith. Follow. Kalahngan en kumwail officer en wehin U oh Junior Academy me wia kasarawien play. Kitail ketieng nan samatail program en rahnwet, oh ansoun sakaradahn kasam, oh sakaradahn kasam wet pahn patohsang Speaker en pwihn en kou kosonned keisek ehu en wehin U, oh pwehki Speaker e sohte patoh Pohnpei, I pahn patohwan lukehiong Vice Speaker, Honorable PJ Obispo, pwe en kak tungoalenkihda ansou wet. Kalahngan en komwi, Teiu Mwohnsapwoko, Isoko, re ketin kupwurehki ni lepelep en sapwellime, I en kak patohwan sakarada oh pahda sakaradahn kasam nan kesti kesempwal en rahnwet. Eri mwohn ei pahn patohwan nan ei tungoal sakarada wet, e konehng mehlel I en tiengki ei tungoal sakaradahn tangken sapwellime en Nilap, kair kupwur soulap en sapwellime ko, pohn kesti en Sahngoro, kahlap en wehi Sohn U. Wauneki Iso Nahnken en wehin U. Ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren ken wauneki Nahnkeniei. Ei tungoal sakaradahn wahu I men patohwan pohnesehki Lepin Moru, Lehp Moru. Kapwaiek ei tungoal sakaradahn wahu wet pohnesehki kahngin lengilengin Oloiso kan, kahngin lengilengin Seriso kan, irail samworo kan. A pwehki kiowekin mwehi, Mwohnsapwoko Isoko, re ketin kupwurehki ni sakaradahn wahu wet, I en kak patohwan pohnesehki sapwellimen Pohnpei keieun kepina. Kapwaiek ei tungoal sakaradahn wahu pohnesehki Chief Minister en wehi Sohn U, iengomwi Executive Chief me patohsang nan wehi teikan, ei tungoal wahu en pil doke Chief Magistrate en wehi Sokehs, Mayor en Kolonia Town. Kapwaiek wahu wet wauneki pohnesehki sounkopwung lapalap en wehi Sohn U. Ei tungoal sakarada pwehki kahlap e ketin lilimanki pei wet, mehlel wehi wet, a I en kak patohwan pahda sapwellime kamidi pwihn oh kasamwoiong kahlap kesti unsek nan sapwellimatail program en rahnwet. And for those non-Pohnpeian speakers, I would like to take this opportunity on behalf of the Paramount Chief of Sangoro, our traditional leaders, the people of U Municipality, take this opportunity and welcome you all, His Excellency Mister Nobuo Kakumiya, Japanese Ambassador, His Excellency Chinese Ambassador Wu Wei, and Public Affairs Officer from the US Department. Mwohnsapwoko Isoko, I patohda, I en kak patohwan pahda sapwellime pwihn me patohwan kosonnedi rahn erein pahr 39 patohlahr sang ni pwukoa kesempwal en pwilsang paisang me elehieng sapwellimarail doadoahk en kasailwar me elehda popohl oh ieias en pei wet me idando sapwellimen wehin U nan sapwellimatail ieias me Sangoro ketin sapwellimaniki rahnwet. Ahi met me I patohwan pil weliankihdi mehlel sapwellime pwihn oh wia sakaradahn kasong wet ong ketidien kahlap, iso ko, likend ko, nahnkeniei nan sapwellimatail prokram rahnwet. Eri, ei tungoal sakarada. Kalahngan en komwi, Vice Speaker Obispo. Kitail ketieng nan wadawad en preamble, de kalohk en poahsoan en kosonned en wehin Nohno, oh Chief Minister, Honorable Rufino Primo, pahn patohwan pahkihda doadoahk wet. Kalahngan en komwi MC. Mwohn ei pahn patohiong nan kupwuko, Seri ko. I men wia, seri pahn soai ko. Mehlel ohpis. Tohn silap. Ah tungoal sakarmesik. Pahn kupwur wasahn ohpis ahpwuro. Kei mwen tete. Presto kan koaros, katohdo kan koaros. Pwehki sapairairen prokram en rahnwet. Mwohn ei pahn doula, I men tiengki ei tungoal sekeren keipweni pahn kupwuren Wasalapalap Sangoro, wauneki likend, nahnkeniei, mehlel wauneki Kepina en wehin Pohnpei, diplomatic corps, irail kan me patehng kitail rahnwet, mehlel ei Mayor oh Chief Magistrate en wehin Sokehs, Mayor en Kolonia Town, soumas akan koaros, pelien dal akan, kitail kan koaros me ehupene ni menseng lomwlomwur wet. I pahn patohwan wiliandi kahlap oh patohwanda kalohkdahn sapwellimatail poahsoan me mahkier sounpar 39 rahnwet. Kitail aramas akan en wehin U me Kauno Koht Wasalapalahpie ketikihongehr manaman en kakaun oh apwapwalih sehd nan wehwe oh sahpw akan. Sang ni kalahngan wet, kitail kauwadahr poahsoan en kosonned wet. Kitail kesempwaliki oh wauneki poahsoan wet me pahn uhki oh utungada minimin, saledek, meleilei oh mour mwahu en aramas koaros nan wehin U. Kitail kapingkihong Koht pwehki eh ketin kupwurehki sapwatail kan rahk en kapai koaros me wia koapworopworpen mour mwahu oh meleilei. Kitail peki ni wahu kupwuren kapai sang Samatail Koht. Kitail pil peki kupwuren wahu oh minimin sang rehn riatail aramas akan nan Pohnpei. Pwehki atail ketin kauwadahr poahsoan wet me pahn sinsile oh kolokol atail pwung oh manaman akan, kitail kalohkida me ni atail kauwadahr poahsoan en kosonned wet, kitail wia silepen wehi sang met oh pahn pil kohkohlahte. Kalahngan en mwohnsapw, likend, nahnkeniei oh kitail koaros. Mwohnsapwongo, likend, nahnkeniei, ketidi patohdiong nan mwohn rahnwet. Project ieu me UCP pil iang pahkihda mwohnsapw Wasalapalap Sangoro, Iso Nahnken en wehin U, oh tohn wehin U unsek. Soaipoad kei, rahnwet, rahn en poahsoan en kosonned en wehin U, soaipoad pwukat, irail me pil iang, irail tohn wehin U kawa ko, irail padokedi soai pwukat, oh leledo rahnwet, kitail en kak ehukipene. Soai keieu iei Pohn Isilap, oh I pahn patohwanehng seri Pwihkoalau. Tesronika Frederick Pwihkoalau, pwehn kak pahkihda oh wadek. Uhwong kokoudahng wehin Nuh pohn Isilap. Mahs, mahs. Ohl Asiala emen me mwarenki nan kepwei ahpw sapwellimankihda mwahnakapw dipwen pahmehmen. Ehu rahno, ohl Asialapo ahpw kupwur toutoula pahn sapwellime mwahnakapw dipwen pahmeio ahpw ketidahsang nan sarawi en Adelemih. Mwahnakapw dipwen pahmeio ahpw diarada me nah kepwei solahr ketiong peidekda ah pahpa. Irail ahpw sapeng oh patohwanehng me e ketidahr. Mwahnakapwo eri mihd werewahro pwakih nan kepwei. Ira ahpw tuhpene ni madepe ieu kainenehlong mesihsou ieu ira eri ketin loiloitik wasao. Nan kepwei eri mahsanihong mwahnakapwo, Mwahu, komw pwurpwei oh apwalih omw wehio. I pahn doudihla peidiet kangoange kauwada ehu ahi wehi. Nan kepwei ahpw leldidohr oh ihda pohn keim. Ni ansou nan kepwei sehse kohlong pohn keim, a ohl riemen me tehkada oh idawehn ia wasa wahro pahn ihlong ie. Ni ansou me ohl oko diaradahr ihs me dake wahro, ira ahpw kasamwohlong oh ohl riemen et iei soumakain pahlapo re tengeleng. Nan kepwei ahpw mahsanih, Ia ohl en mwakot wet? Kumwa pakairkipeseng pwe ren patohpene kitail en wia kupwur mahs. Ohl oko pouk sowi oh ohl emen mwakot wet ahpw pwerpwerpene. Ni ohl oko ar pwarodo, emente kin kapai kehu lepin takai mie wia ar me mwohd. Emen lelehte pohn isilap paduk takai oh karakahk adahn powe mwohndi. Wia kupwur ahpw tepdahr oh imwin wia kupwuro kasalehdahr me wehi kapw mieier oh re kadahniki wehin Sounung. Kahrepen ahd me mwaren wehi wet ren uhki me mwahu oh pwung. Oh ohl Lasialap me mwarenki nan kepwei me wialahr tepin nan mwarki de sahngoro. Lel rahnwet, tehnweren nan kepwei wahro patpatohte nan oaroahr en pohn keim oh mehn poudek pil patpatohte palipeidek kan me wia sounpar riau rahnwet. Ih wia kupwur me wiawi ni ansou me wia keieu oh koupwoson en wehi wet, wehi tikitik en wehi Lasi. Sihpwet rohrohwei me mwahngih nek karonge oh kainene pwe se pwuraki me se pwar. Kalahngan, rahnwet e wia rahnen koupwoson en wehin Nuh, katapan poahsoan wehin Nuh. Kitail ketin sapwellimankihda ansou kis, minit 1, minit 2. Iloulou nan kupwur ki irail kahlap kei, sahngoro kei, isonahnken kei, oh ohl ko kei, ohl keling kei, me inenen ketiengehr nan koupwoson keieu, palidohsang koupwoson keieu en nan kepwei, me ketin kauwadahr poahsoan ehu me ntingdi ndahr leledo ansou wet, oh ia momour, kitail ketieng nan loulou minit 1, minit 2. Kalahngan, kitail ketieng nan ansoun sakaradahn kaweid de keynote address, oh I pahn patohwan lukehiong Kepinahn Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, pwehn patohwan tungoalenkihda pwukoa doadoahk wet. Kalahngan en komwi oun keieu. Ei tungoal sakaradahn kaping wahu kapatapat me oun sapawas de teieu patohwan pahkidahr kahlap ketidi wet. Oh e sakarakihda pahn kupwuren Kauno Koht pwehki kupwure rosoulap sapan me ketin kaip mehlel pohn kahlap. Oh e menemen kitail me tungoalenki kehlail patehng roson en kahlap, kitail en kak iang patehng rahn kesempwal sapwellimen wehin U, rahn en kataman wauneki sapwellimatail poahsoan en kosonned. Keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap Soahngoro. Wahu lap pahn kupwuren Iso Nahnken en wehin U. Wahu tohrohr pahn kupwuren Likend, wauneki Nahnkeniei. Wauneki pohnese sapwellimahr lengileng kan koaros nan wehi wet, mehlel soumas akan me iang patohwan kupwur. Kasapwil wahu wet, dauk, oloiso kan koaros me iang pato. Special recognition to our friends of the diplomatic corps and our gratitude on behalf of the people of Pohnpei, particularly people of U. Appreciation for your presence. Your Excellencies, from the Embassy, the Government of Japan, Government of China, a representative from the Government of the United States of America, and the missus and staff that are with you today. Thank you for joining us today for this very special day. Wauneki koarusie, Chief Minister, Speaker, iangahki council kan, sounkopwung lapalap, koaros mehlel sapwellimatail serien sukuhl me pahn poahsoane kasarawien rahnwet oh pil kapingehng irail akan me pil mwadongehr oh nek soutik oh tepdahr sounpwong kei patolahr pwehn pil kak iang kawauwih kasarawi sapwellimatail rahn kesempwal. Kitail sapwellimaniki kaping. Kaping pwehki poadopen wehi wet, poadopen Pohnpei. Iei ih uhdahk en sapwellimatail poahsoan en ieias. Pil rehre ieu me I sokelekel ketin ketikidieng Pohnpei. Oh iei soaipwoat me kitail ketin karongepene keieu nanmwarkien wehi wet, lahn pwutak, lahn kepwei, ketidohr oh kauwada sapwellimen wehi Sohn U. Sapwellimanikidahr pil poahsoan en koasoandi en ieias. Me I kamehlele me rahnwet kitail ketin kolokol, leledo rahnwet oh I pil patohwan kamehlele me pahn pil wie kolokolla nan dien mwuri kan. Poahsoan en kosonned me kitail ketpene en wauneki rahnwet, doadoahk peido ieu. Peidohsang rehn soun kaweid kan me patohdo mwurin mahwen, de mwohn mahwen en keriau, pwe dene en kak iang sewese epwelipen tohnpei wet. Eri kaping me kitail konehng en sapwellimaniki nin duwen atail soangen alasang kaweid pwukoa, alehda kaweid pwukoa, pein ketikihda wiahda sapwellimatail poahsoan en kosonned me sapwellimamwail government en dake siluh, sangete national, Pohnpei State, leledo local, song en kak doadoahngki pwehn apwalihki mehlel onepek mwahu en wehin Pohnpei. Kaping pwehki e pweida mehlel nan wehi Sohn wet. Poahsoan en kosonned me kitail sapwellimanikihda apwaliher doadoahk sang ansou ieu leledo rahnwet, sohte kahpwal pweida pwarada. E sewese patehng uhdahn uhdahk en sapwellimatail koasoandi en ieias de poahsoan oh apwapwalih onepek mwahu, meleilei, keirda, leledo rahnwet. Ih me I men wiahki ei tungoal kapingla. Wauneki irail oko me ketin kauwada poahsoan wet, patehng dahme sansalasang oun sapawas de ieu. Atail ketin waunekier oh nennenkihla second depe. I pil men kapatahieng kitail en pil wauneki ohl emen me pahn pil seridi rahn met pil wia serien wehin U, me langilangih nahlepenien. Ma I sohte pahn patohwan sapwung, mwohnsapw en ketin kapwung ie, dene keriaun Nanmwarkien wehi wet, nahlepenien. Iei dehl pangilihnen kepin salehda laio, rahn en poahsoan en wehin U, rahn wet e pahn seridi ni eh tungoal wasa, paies nan wehin Kiti. Kitail pil kapatahieng wahu, oh ma konehng, mwohnsapw ko, kitail pil ketin nennenkihla nan kupwur, seken ehu de riau, kak wauneki mehlel pwehki ohlo wia pil emen sapwellimatail kepin ansou ieu patohlahr. Kalahngan. I en kak doula kitail me apwapwalih government en rahnwet, sangete national, state, oh lelehdo local government. Poahsoan en kosonned me kitail kaukawauwih rahnwet, ih inentehn kaweid en doadoahk me kitail tungoalenkihong aramas. Kahrehda nan atail mwekid kan, nan atail pilipil kan, doadoahk kan me kitail pahn patohwan uhpahkiwei, ansou koaros oh kak koaros en kak peian poahsoan en kosonned. Pwe kitail en kak kasalehda me kitail patohwan, kitail en kak kasalehda me kitail wauneki, oh kitail en kak kasalehda me kitail kak en doula wia pwukoa. Pil kesempwal sang mwo, kitail en kak kasalehda oh kasalehiong dih en mwuri kan, pwe ni ansou me re pahn palandi oh pil uhd pwukoahki sapwellimatail government apwalih wehi, a ren kak tamataman atail pwukoa, atail doadoahk, oh soangen alasang oh pil kamwahwihala. Rahnwet, soahng tohto wiewiawi nan government, mehlel nan sapwellimatail state government, me ekei pak ngehi, pein ngehi pil kin tungoalenki madamadau luwetala, mwein ekei koasoandi kakete pireksang poahsoan en kosonned en wehin Pohnpei. Pein ei tungoal tenek. Ahpw se pahn nantihong, mehlel ngehi, ni wia sapwellimamwail kepina, en kak soangen kakainene, soangen wia doadoahk pohn kosonned de pohn poahsoan me I patohwan wehwehki, ni ei patohwan kaukilahr, pwe I en kak kakehlaka. Tungoalenki poahsoan en madamadau oh poahsoan en doadoahk oh ansou koaros, pilipil en doadoahk me I pahn patohwan pahkihda wehin Pohnpei, pahn ansou koaros pahn kin nantihong en kak peian sapwellimatail poahsoan oh pil ni ansowohte I pil pekipek me I pil patohwan men peki ong Chief Minister oh Council kan. Sapwellimatail poahsoan en wehin U, kumwail patohwan kesempwalki, oh pil ansou koaros kitail en doadoahkasang powe, a dehr doadoahkasang likin poahsoan en kosonned. Kapwurehiong kaping me I tungoalenki sapwellimatail poahsoan sangete national, lelehdo local, e inenen pweida. Apwapwaliher ieias sang ansou ieu patohdo lel rahnwet me soanamwahu. Oh I koapworopworki me pahn pil apwapwalih ieias sang rahnwet patopatohla oh lel idin ansou. A iei met mwohnsapw ko likend nahnken iei me I kak en souwar oh wia sakaradahn kaweid pwoatet, mehlel katamankihong kitail dahme keieu kesempwal nan sapwellimatail ieias ni atail ketin wia de patohwan wia mehn Pohnpei. Iralahr ei tungoal sakaradahn. Kalahngan en komwi Kepina. Kitail pil ketikihong patohwanehng mahs keynote pil ehu, lapalahn pil lopwolop. Kitail pahn ketieng nan poahngokin kairala doadoahk en rahnwet, kasarawi mwotomwot en rahnwet. A mwohn poahngok, ehu soaipoad pahn pil wadawad sang rehn irail seri pwihn-kawalu kan, me pil padok wehin U, wia pil kisehn poahsoan en wehin U. E wia, iei soaipoad en Keimwin Kiti. Oh I pahn patohwanehng Ashley Delensu, emen pwihn-kawalu. Soaipoad en Keimwin Kiti U. Mahs, mahs, Mie peinakapw lasialap paliwaramwahu oh lingan men kin mihmi pahn par keimwin Chamoroi wehin U. Kedekede oh e ahpw medewehdahr en mwamwaiti Kiti Pohnpei. Seiloak wet pweidahr oh kakahngehr imwin sou kan oh lelehr wene wehin Kiti. Mwahnakapwo ahpw kehndahr Sounamama en ah esingek nan kousoan wet. Poakepen tohn wasa wet ahpw kakirehr ah mohngiongo. Pwe nan ansowo pil mie mwahnakapw lipitan emen me inenen paliwaramwahu oh komwad kin iang koukousoan nan wene Kiti. Irail ohl akan en kousoano soutik koaros irail kin tuhpene oh serepeino kin waila oh lipahroke. Irail eri diaradahr peinakapw menet oh pilahnehdahr pwe irail en koledi oh kemehla. Irail lipitan oko eri medewehdahr pwe irail en sewesehda peinakapw lasialapo oh kapitala. Nindokon arail pilipilahn, mwahnakapw lipitano pil inenen lingankidahr peinakapwo. Nan ansowo keinek en lipitan oko me pokon. Rongen peinakapw lasialapo ahpw parpesengehr nan wene Roi oh wehin Kiti pwon. Irail tohn sahpwo inenen laudlahr arail men koledi kaloke oh kemehla. Mwahnakapw lipitan masamwahu oh paliwaramwahuo ahpw kilangadahr serepeino oh inenen lingankidahr. Ihme kahrehda mwahnakapwo e men sewesehda oh karukiala peinakapwo nan imwehu. Peinakapw lasialapo ahpw kousoanla nan imwen mwahnakapwo rahn siluh oh wie kilkilang en mwahnakapwo ah mwekid oh sahpis kan. Lingan en pwutako pil inenen kadirelahr oh sikidpenehr en serepeino ah mohngiongo. Ira ahpw koasoiapene oh pwungkipene me pwutako pahn iangada oh kapwurehdahdo serepeino nan ah peneinei Chamoroi wehin U. Eri ira ahpw kwaiesang nan ihmwo mwesel oh pwutako ahpw ndahng serepeino iet keimwin U. I pahn pwoudakihdi wasa kiset pwehn wia ketemenpen ata mwekid koaros. Ira eri mwesel kohkohdahdo oh leledahdo pohn Isilap nan en pwutako ah wasahn kousoan Chamoroi wehin U. Ira ahpw sop pwoudakihdi wararawahro oh ilewehdi ara ketiau pohn mad en ni oaroahr en mas likin pahn par keimwin U. Wasa me ira ilewehdi ara ketiau pwutako ahpw koasoia iet keimwin Kiti. Wasa wet adankihla keimwin Kiti pwehki ara mwekido me kahrehda. Keimwin Kiti mwekiddahdo pwoudek tengedi wehin U oh keimwin U mwekiddihla pil pwoudekidi wehin Kiti. Ara ketiau mihmi keimwin Kiti U oh pil ara mehn pwoudeko leledo rahnwet nan pelien sahpw pahn par. Ara sereko pwutako dohngkihdahla nan sahpwo sohte sansal wasa leledo rahnwet. Mwehi mwahu ahpw kipedier wehin U. Ira pwopwoudilahr oh pil kaparaparehr oh neira seri kan pil ngederala. Lasialap oko eri pwihnen kalahngan kihong lipitan oko pirimpwel ieu oh kihong sapwarail. Eden pirimpwel wet Roi. Lipitan oko inenen perenkihda sapwarail pelien sahpwo. Irail ahpw kauwada arail kousapw oh kihong eden kousapw wet kousapw Roi, pwe irail en kin iang nohnohpwei oh kapikapingki. Neira pwutak laud lipitano keidi oh wiahla soumas en kousapw Roi. Mware iei soulik en diansou. Soulik en diansou eri pwoudikihda lih eni men. Liho adaneki Lioren Maka Roi. Liho wia pelien delen soumas en kousapw Roi, ahpw lih enio sohte kin sansal nin rahn. Lain en mwar en kousapw Roi ehute pwehki sohte lain mwar en pelien dal. Kousapw Roi kelehpw me lipitan me wia soumas ansowo nan wehin U leledo rahnwet lain en mwar ehute. Sohte lain en mwar en pelien dal. Lipitan wiewia soumas en kousapw Roi leledo nan mwehi ehu me irail luhwehdi ko sohrala. Irail keinek wet kousoanla oh soandi nin tumwutumw Roi. Pwehki kasalepen mwekid en wauneki oh uhki soupeidi en wehin U ansowo. Keinek wet kelehpw lipitahn nan wehin U me kak uhda pohn war akan oh ketia de sei kainenehlong pohn Isilap. Sohte ehu keinek wehin U kak kesihnen de uhda oh ketia leledo rahnwet. Mwekid kesempwal pwukat koaros wia soai poad en wehin U pwehki mie kadehdepe leledo rahnwet. Pohn Isilap iei ansou wet sangete pohn Keim oh lel Nahmdei. Ahi soaipoad rohrohwei likid imwamwail ko. Kumwail en kainenehla pwe e piraki me se pwahr. Kalahngan. Kalahngan en seri pwulopwul me inenen pil kadek pouse soaipoad mehlel me wiawi wehin U leledo ansou wet. Mwohn poahngok, I pahn patohwanehng Chief Minister, Vice Speaker, kaping pwehn kak patohwanda en ohpis en U de government en wehin U arail tungoal kaping pahn kupwuren Wasa Lapalap Sahngoro, Likend, pil nahnkeniei. Ieng mwohnsapw ko, soko. Kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu. Mwohnsapw ko, soko, I patohwan kapwukoakier pwukoa ieu, I en kak patohwan pahda sapwellimen Sahngoro tohn ohpis en wehin U, olehki wehin U unsek. Pwehki sapwellime tohn wehi eh kin ndandki kupwur soulap en nan mwoalen serein kahlap en wehi wet, me wia tehn wet en peneinei, peneinei tik, wehi unsek. Dahme sansal sakaradahn koasoamw ieu me pato en kapwan ekis, e pato ni lepin mahsen de patohwan Pohnpei, mahsen wet kiewek oh patohier ni sapwellime komidi tehte ieu me perenkihda oh kapingki ketidien kahlap nan Korando me sansal. Ieng mwohnsapw ko, re ketin nilimehda. Mwohnsapw ko, pil ni soangen mwomwohte pwehki pwukoa doadoahk kesempwal en inen kohla emen pei wet mehlel inen kohla emen wehin U, Likend, komidi pil tungoalenkihda ansou mwahu perenki ketidi koasoamwpen Likend nan sapwellimatail ketier rahnwet. Patehngete sakaradahn kaping me mie, komidi pil men pwelehki sakaradahn kaping wet perenki ketidien, kasamwohki ketidien nahnkenien wehin U nan Korando me rahnwet kahlap ketin tapwi nan sapwellimatail doadoahk kesempwal en rahnwet. Ahi met mwohnsapw ko, soko, Likend ko, nahnkeniei ko, me I patohwan pahkihda sapwellime ohpis komidi pwihn oh wia sakaradahn kaping wet ong ketidien kahlap. Eri ei tungoal sakarada. Sang ni kupwur kalahngan en Wasa Lapalap Sahngoro, ketin kupwuralahr soai kesiluh en kak wiawi mwohn poahngok oh I pahn lukehiong seri kesilimen mwohn poahngok pwe en kak kairala. Pil sangete pwihn kowahlou, soai poad en pahn takai, limen pere. Mie koasoi pwoat me koasoia, nan wehi tikitik en wehin Lasi, mie lih emen me kin koukousoan nan wel ieu me rahnwet adaneki pahn takai. Lih menet adaneki limen pere, oh lih menet me kin apwapwalih meleilei oh popohl en mwakot en dien lel pohn islap en wehi ni ansowo. Ni ansouo kehpen dolen Pohnpei me rek nan mwakot wet oh ih me kin wia seken limen pere. Sohte me mweimwei en iang tungoale, nan pahr koaros uhdahn tohn mwakot me pato pahn epwelpen lih menet kin nohpweiki. Ehu rahno, ohl riemen patohsang pohn deke mwahn pwe ira en wia ara tungoal nohpwei ong limen pere. Ira ahpw tepekadahr sousou kehpen dolen Pohnpei riapwoat oh patohwan lap padokediong pohn dekehn mwahn. Kehpo pweidahr oh pil parpeseng pohn deke oh rah wet adankilahr soumwahn. Limen pere kin wiahki ah wasahn duhdu pahn tehnihr me pato pahn takai. Ehu rahno e wie duhdu pahn kerekere oh ahpw kilangadahr war serek pwoat ah ihlong nan kepidau en mwahn. Ohl emen me dake war pwoatet oh liho ahpw mwahukidahr ih, eri irekekdahngte pahn paip oh kourangarangeilahng. Ohlo patohwanda eri ale pehn sereko doangki apapet pahn engin liho, ih wekidete werewaro oh seiseidalahng madolenihmw. Limen pere eri mwehldahr oh pwekete apwalih neh padok pahn takai, oh ahpw oreieilahng pwehl en pahn takai oh pohn deke me rahnwet adaneki Takaio. Ih me kahrehda rahnwet pahn takai kohdi lel ni oaroahr sohla nohn pwehl mwahu pwe liho orehsang eh pwehl mwahu oh kiedalahng Takaio. Sang ni mwekid oh limen pere ahpw pwukidehr ah wasahn duhdu oh kousoudien sin lepin pil pah me rahnwet adaneki Lehpere. Lepin pil wet lel rahnwet me loal oh sohte kak en madada. Me mwahngih kan ne ketin kainene pwe se piraki me se pwah. Kalahngan tohn sukuhl me wia kaimwiseklahn soaipoad. A iei ansou met kitail me patohwan kupwur koarusie, kitail en kak meleilei, kitail ketieng nan pahngo, oh pahngo pahn kepwilipwil ansou wet, I lukehiong kitail koarusie, kitail en kak ehupene pahn kupwur. Pahn patohwan kapingki ei pahn poatopoato kasapahleng sekeren kaping lap keipweni pahn kupwuren Samatail Koht Lapalap. Oh wahu wet I tungoalenkihong pokon lap me kitail wiahki ehu menseng rahnwet. Sohte patohwan ma e wehwe ni lamalam nan atail pokopokon pwihki luken rahnwet kasarawio pahn tep kuloak 9. Ahpw ansou me kuloako lel, keteu mwuridi soh me mosul duwe. Ei tungoal kawehwe keremwel en wehi. Pwihki kitail kamwareiki wehi wet tikitik en sapwellasi. Oh ansou me irail pahn kin mwekid, a pihl kan kin pwil, keteu pil kin mwuridi sang lahng. Kalahngan en sapwellimatail ohpis en Chief, mehlel Chief Minister, pil kalahngan en ohpis en council, pwehki amwail apwahpwalih mwahu dipwisou kan me katakataman padapadahn poahsoan en wehi wet me lel rahnwet sounpar 39. Kitail pil pahn kapwopwoudihong oh katamanki mwehi wet ong serpahdi en mwehi kapw, sapwellimen Krais mwehi. Oh kupwuren Krais, iei me keieu ketin kupwurki miniminpene, limpoakpene, ehupene. Oh nan minimin pwukat de ehupene de poakpene pwukat keieu, I pil men katamanki kumwail nohno kan, amwail sapwellimamwail pwukoa ong kakairada sapwellimatail seri kan. Kumwail pahn keieu tamataman lepin mahsen me ketihtihki nan imwalap mwahu. I men kumwail lien wehin U koaros en mwarenki pwuloi wet. Oh ni amwail pahn katikada seri kan, oh irail pil pahn wehwehki sapwellimatail poahsoan, a ia uwen pahn onopek en wehi. Kitail kolokolpene pahn wahu. Wahu iei sawasepen mour unsek oh mour mwahu. A ih met ei tungoal wia weliepe, nin duwen ei wia weliepe men ansou wet, oh welwelian I men uh en sapwellimaniki popohl, onopek oh soanamwahu. Kalahngan en Koht oh kalahngan en koarusie, ere. Iei met poahng oko me kairala samatail ketidien rahnwet, oh kitail ketieng nan louloun kairala. I pahn lukehiong Silepe, Deacon Donre. Kitail patohdo pahn kupwur, oh I pahn patohwan sansal. Kauno en ketiket rehmwail, oh kupwuramwahu en Koht manaman, Sahm, Nah, Ngehn Sarawi, en ketin ieiang ketidi patohdien menseng en rahnwet. Kalahngan. Kalahngan en Silepe. Ong kumwail oh me pahn apwapwalih sensuh kan de kamwadong en rahnwet, I peki amwail tungoal koasoandien tangatang en rahnwet en kak patohdo, pwe I en kak patohwan, I pahn pakapakairki. A ma sohte kaunopada, na on your own. Iei iren kamidi mie pwehn kak mwekid keieun tangatang, keriaun tangatang unsekla. Pekpek wiawi, Senlik. Senlik. Komwi en patohdo nan Mohs. Senlik. Sohte pahn patohwan tangatang kadepen. Tangatang me kitail leledahiong rek keieu. Nan keriau, nan mwail mendo, kumwail patohwan mwail tungoal kisakis. Mwail kamidi me kaunopada pwe mwail en patohwan kisakis ien. Pwe Norman Hobson. Na, pil onopada. Tangatang keieu pwutak kan. Pil first grade, nan 19. Onopada koaros. Kaweid irail mwohn arail pahn tangadahwei. Pwurehng tang lel mwo pil pwuredihdo. Tangatang keriau ong pwihn keieu kan pil koasoakoasoansang. Iet. Madolenihmw keieu, Kitikeriau, Madolenihmw kesiluh, kapahieu. Mwail seli mahs. Seli. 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 Lao. Sawas ma powe. Mwail kaweid seri kan koaros en patohdo pwe re pahn patohwan irail koaros en pahn service. Samatail keieu oh kohdihla. Tangatang keriau ong serepein kan pil koasoakoasoansang nan stado. Ih me wia souwas rahnwet iei J.R. Salvador. Oi, 20, pwala sahlo. Pwihn keieu, white keriau, red kesiluh. 20. Amw mwen 20 keieu. Pwehki tata. 20, pwehki tata, pwehki tata. 20, 20, 21. Na keieu tangatang me ahpwtehn imwisekla. Green keieu. Yellow keriau. Oh white kesiluh. Ana me ansou kiset irail pwihn keieu pwutak. Pwihn keieu pwutak, pil ale sahl. Ana white me keieu, green keriau, oh yellow kesiluh. James Sakalau, yellow keieu, white keriau, pil white kesiluh. Ong kumwail me kesikesihnen mwohn, mwohn color red, mwein menlau keilong mahs. Na. Lokaia salongongen. Lokaia wai ieu patohwan Carson. Wehwehki uhdahn sohte mwein daulih. Mwein ekei kitail sohte wehwehki. Ana, kitail pahn uhd mahsanih pene serepein kan sang pwihn keieu, keieu. Wei, pwihn keriau, serepein pwihn keriau. Ana, nan irail serepein kan, green keieu, yellow keriau, white kesiluh. Takehr ong John Junior John, de Elton John Junior. Patohdo wasahn, nan tent, pahn tent, nan basement kan, karuwaru. Ansou kiset, keimwseklahn irail serepein kan sang nan pwihn keriau. Sansal sang nan announcer palio, keimwseklahn tangatang en pwihn keriau me pahn pekeder ansou wet. Serepein. Ih keimwseklahn irail pwihn keriau serepein, yellow keieu, green keriau, oh red kesiluh. Kidi, kidi nan mwohs, mwohsao. Mwein kaudimahs, kidi. Ansou wet irail keieu tangatang ong Nan irail pwutak kan nan pwihn keriau, green keieu, green keriau, oh red kesiluh. White keieu, yellow keriau, oh red kesiluh. Test, test. Kalahngan en komwi ansou keieu. Pwe I en kak weliandi organizing committee, de mehlel ohpis inou, Chief Minister, sapwellime tungoal tohndoadoahk kan, oh kasalehda kaping me doke irail kan me tohkihda kisakis de mehkot pwehn kak iang apwalih rahnwet, sangete seis, tehte teikan. Keieu, ohpis inou oh committee, Sekere, Sekere Samworo, Sunake, Mwoalen Wahu, Wein U. Kaping sang ni kupwur me sansal rahnwet. Keriau, kaping ong US Embassy. Ehu kaping ong China Embassy. Ehu kaping ong Kola Japan Embassy. Ehu kaping patohlahng Black Sand. Ehu kaping ong businessman Webster Whittle. Pil emen businessman Alfred. Ehu kaping ong business OP Store. Ehu kaping ong Department of Health, mehlel Pohnpei State Government. Ehu kaping ong FSM Congress. Ehu kaping ong Senator Aurelio Tuahu. Kalahngan pwukat, kaping kalahngan pwukat sang ohpis inou, de pil Sport Ride Organizing Committee. Kitail ketikihong mahs lopwolop ong irail me iang sawas rahnwet. Kitail oh pahn mwarangepe. Yellow keieu, yellow keriau, oh pil yellow, ahpw red kesiluh. Tangatang me pahn pekeder met iei keimwseklahn tangatang en lih de serepein, de kisin serepein kan, pihkapahieu. Pil ehu kaping ong JMC Store. Kaping pwukat koaros doke, tehte kan me sawas nan rahnwet, pid seis, pid kepwe, pid lelohng pihl, de pid kisin tungoal konot en rahnwet. Keieu tangatang, Komarail serepein, pihkapahieu, pekederei. White keieu, green keriau, green kesiluh. White keieu, green keriau. Green kesiluh. Ong kitail koaros me pwopwoudiong nan mwohn ansou wet, koaros me park wasa kis pahn, ne wasa me deideida ni limen mwohnsapw, kumwail en kamwakid mahs dohsah ko pwe mie dump truck, dipwisou doadoahk kei pahn patohdo doadoahk mwo keiong kis. A kumwail de kaiton. Koaros dohsah me patohdo, kumwail kamwakid. Keriau tangatang ong serepein pihkapahieu kan, red keieu, white keriau, green kesiluh. Ia serepein kan me apwal duwau. Pil ehu kapwurehiong maing kaweid seri kan koaros en patohdo wasa pwe arail tungoal sawas koaros kaunopada. Tangatang keieu, pepehmehla met, rowe samwalahro. Kaping, keieu tangatang ong pihkapahieu ohl, pwutak kan lelahng, green keieu. Rehn keieu. Rehn keieu, yellow keriau, oh white kesiluh. Red kesiluh, red kesiluh. Ihs me sehse color, red da? Yellow, toantoal. Keriau, tangatang, tang kan pil kaukaunop, kopou, tang. Test, test. Menlau peki rehn kumwail police officer ko, kaidehkin kapwante ni kasarawi me kitail doadoahk. Onopek rahnwet pwon, kumwail menlau sewese mahs sewese kan. Kapaian patohdahte powe. Kumwail kapwaiada rehn, rehn pwurpihla. Ihte ma mie mehkot re pahn patohwandahdo, a ei, a ma sohte, I pekihda ieremen. Kedirok douluhl. Mwohn mwoahl mwekid wiewiawi, e inenen kasohwawih doadoahk. Menlau police officer ko. Me pahn patohwan sehse, pwihn kelimau selekeia. Pwurehng kapwurehiong sidohsa me peipei kainene tehnpaso, palipahn, saleilahng, nan oaroahro, en kamwekid sang mwo, karuwaru, saik kamwekid doh. Pwurehng patail kohdo sang mwo. Tangatang en red selepein kan ahpw tohn imwseklahr, red keieu, yellow keriau, pil yellow kesiluh. Kitail, loale pwukoa selepein kan. Pwurehng kapwurehiong keriau ni pahn, nan dahdo powe. Yes. Ala, patohwan apwalahn, adirehn ahpw tangatang kohdiong. Taylor mwein pil apwalih. Patohwan. Pwihn kelimau pwutak, koasokoasoia met, soun ruwes, tayar. Kalapata koaros, pwurehng nadihdo. Ekis mwursalo. Ansou wet, pwihn Kono. Padahk ansou wet, keieun tangatang sang rehn serepein kan. Pahn mie pahn doadoahngki. Kitail, Kitail peidiong aramas, kitail pahn pahn peidiong sohte madamadau. Pwe peidi, nantihong pwe sohte kan en meleilei kan. KB Bertin. Ong tungoal sidohsa, kaidehn douluhl, sidohsa me pahn pwehki dispensary. Oh kaping nan saiwei. Na, kitail doula nan North. Irail pil Kono, tangatang keieu, serepein kan, koasoakoasoan sang Sounkohs, Mister Salvador. Pek tere, amana. Kumwail me kesikesilenehr pohn sidewalk, white, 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 green. White, white, green. Io, keriau tangatang serepein pil pekeder, lel sang, white keieu, white keriau, green kesiluh. Kitail lopwolopwkihda ma irail seri kan, kehlail en tangatang, kehlail en mwadang. Pwe sen kak, pwe kis mwadang, mwadang en kumwail sang men. Ashley, Ashley Lawrence, ekis mwekiddo, Keieu tangatang en PNKSU serepein kan pahn pekeder, pekeder tenek. Mwekid, pekeder, red, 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 green, red, red, green, red, red, yellow. Ana, kei, ketieng nan semen suwed. Oh, kumwail kaun en sensu kan. Kaskasensel, Sohn West Kea. Yellow keriau, oh red kesiluh. 34. Yellow, yellow, green, yellow, blue. Green, yellow, yellow, blue, white. Green, yellow, white. Oh, green keieu. Yellow, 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 pahn, yellow, me titian, titian. Yellow keieu, red.